Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami, nahu patolas hami tu hita, na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota, di jamita nanang si patol hasota, di partangyangan songoni dari minggu siganuk minggu. Marhiti video on nang patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi, di jamita di hari minggu di tanggal sia Juni 2024, jala turpuk jamita di minggu godang ima sian sada Samuel bindu walu ayat 4 sah rodi ayat 10 sada Samuel bindu walu ayat 4 sah rodi ayat 10 songono maridok disi hujahama dihita alani marluhut masa luhut akka situa ni Israel manopot si Samuel turama akanina nasida matu ibana idama nunga sari matua anggoho jala akka anakmu dang diihut-ihut nasida akka dalanmu ope papema dihami sadaraja asa ibada manguhum hami suang saluhut bangso perbigu alai sogoni rohan si Samuel dohata nidok nasidai say lehod dihami raja sada asa ibana manguhum hami jadi martangi yang masih Samuel tu Jahoba dungi ninna Jahoba matu si Samuel tangihon maswarani bangsoi saluhut nanidok ninna sida tu ho andada ho audo nabinolok kon nasida disi asa unang be au raja nasida sumantu saluhut pambahenan akka nabinahen nasida olat ni ari uju au manogihon nasida ruar sian Misir rasi rasa sadarion sai ditadikon nasida au asa manguloi akka debatasi leban suang songoni di bahen nasida nang tuho ope tangihon maswara nasidai asal takas di hati dakon jala di pasingoton ho tu nasida uhum ni raja na gumomgom nasida sogot dungi di patol hasi Samuel masudi hatani Jahoba tu bangsoi akka namangido raja sian ibana jadi dokma oddo uhum si ingoton tu raja nagumomgom hamusogot buaton na do akka anak muna jala bahenonna mangiring-iring huretana dohot hodana asa marlojong nasida di jolo ni huretana olat ni ima sahatna amang inang duktakas hujahahami turpuhi oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita na parjolu adong lupandohan di hata batak dang si todo turpuk si out lomoni roha dang namarlapatan nasib dang boy hita manut tuhon jala berusaha na dumenggan lahu mencapai sesuatu di ngolu dang apalah tu si maksudna alai lapatan na dang si todo turpuk si outlaw moni roha ikut atu si do dalam pemikiran perdalanan di ngoluta daksai ikon hombar tulomo ni rohata nasaut dak terpaksa hok kita hagiot dohot lomo ni rohata alai boy dohita berusaha nadumenggan boy dohita bekerja keras laho mandapoton laho patulus solo moni rohata alai anggo di ujungna ikut tahap porsiai do mangula hita jolma debatado na manutuhon anggo jadina tugas kita adalah bekerja dan berdoa tetapi yang memberikan hasil adalah kuasa dan kehendak Tuhan ikut taingot doi di perdalanan ningulu siganopari taida mani turpuk taon adong dolo moni rohani si Samuel maradopon ianak konna adong hagiot ni bangsui maradopon nasida alai dua parasingan di turpuk taon tukpe adong keinginan dohot lomo ni rohani si Samuel nian akka ianak konnei manguduti ulaon na songon panguhum alai dung makatai ibana dohot debata suara ni debatado ditangihon jala dang suara dohot lomo ni rohana dipaksahon alai yang go bangsui iko sesau dolomo ni rohani nasida
ala ni takang ni rohani nasida maradopon debata nasay dihalupahon nasida nang maniguhon nasida haruar sian parhatobanan Misir. Iko saud do lomo ni rohan nasida, iko saud do pangidoan ni nasida. Alay didok debatama marhitena posona si Samuel saud ma pangidoan muna, alay ingoto muna do adong do konsekuensi sian pangidoan muna nani jalo muna. Songoni majot-jot ngoluta amang inang daktaboto ahan na tajalo. Daktaboto ahan na dumenggan dihita. Dakta pasahat ngoluta tu Jehovah laho mangaturhon na dumenggan di ngoluta si ganopari. Saita juju manang saita gugulo mamaksahon lomo nirohatta. Daktaboto na tapangido. Alay disima tarida dengan bahasa ni Jehovah. Di loas dohita mangido na humbartu lomo ni rohatta jala sipata dilehod de batadui ala ikot taingot ikonadong do tanggung jawab konsekuensi ni gadup pangidoatta tu de bata anggiat nian tarajumi molo dilehod de batapi ala ni asi dohot holong ni rohana do molo diluas de batapi jala dilehod de bata tu hita natapangido humbartu lomo ni rohatta ikon ingototta do marhite saluhut nai adong konsekuensi tanggung jawab si peopota. Jala unang marungut-ungut tita di ujung na ay songonon do hape ali Tuhan. Dak songoni hian nian. Ibu to hodo hape Tuhan na dumenggan. Puasa dang dilehok ko, puasa di luas solo muni rohakku. Dak songoni perdalanan ni ngoluta. Jala dak songoni sasitong na parange na pinangido ni dewata siak kita. Molo dung dipangido ho dilehot tu ho halatson hamauliateon mai jala molo di ujung na adong dampak ni pangidoami batao ma jala marhitema lam ingotomu ma di batado hape na umboto mangalehon na denggan di ngoluku alani ima di loas ma nasida gabe di basa-basahon maraja tu nasida ima si Saul napindilit ni nasida nak pesolomo ni rohani debata sipatai koni konotta do di loas debatado masa naso di halumuhon ni rohani debata marado pengoluta asa marhitei marsiajar hita lam solhot tu debata. Sering dikatakan adalah berbeda apa yang diinginkan dengan apa yang diizinkan Allah. Tentunya apa yang diinginkan Allah bagi setiap umatnya adalah berkat melimpah damai sejahtera, ketenangan, sukacita, kemakmuran, kebahagiaan. Tetapi Tuhan juga mengizinkan berbagai penderitaan, berbagai kesukaran, berbagai kesusahan dalam hidup supaya oleh kesusahan dan kesukaran itu kita belajar untuk pasrah kepada Tuhan dan belajar bahwa Tuhan tahu yang terbaik untuk kemudian memasrahkan kehidupan kita kepadanya. Untuk dari segala kesusahan itu kita belajar untuk menjadi dewasa dalam iman dan kita dikuatkan. Jadi tidak selalu yang diinginkan Allah terjadi dalam hidup kita, tetapi ada banyak hal yang diizinkan terjadi, penderitaan, kesusahan, kesemuanya itu harus membuat kita lebih dewasa dan mengenal Tuhan bahwa dalam segala sesuatu yang terjadi Tuhan menyertai kehidupan kita. Di sarihod dongoluta jala tuturpu hokui dah hami pe di lehod debatado di ujungna di hita na dumenggan molo tung sotaboto pe mangido alai di lehod do tu hita raja na dumenggan ima Kristus Jesus dang ikon adong be sipatu pauta maradopon raja naung roi ala takkas do ido imana di ayat 10 sada jala didokma ondo uhum si ingoton tu raja nagumagum hamusogot buaton na do aka anak muna jala bahenon na mangiring-ngiring huretana dohot hodana asa marlojong nasida di jolo ni huretana daksongoni Kristus Jesus raja na dilehoni tu hita raja nagok dami do ibana atong ahama sibuanotta di jamita marhition takas ingototta daktaboto na dumenggan dingoluta alai disarihod debatado hita disudi akka nasotaboto namasa dingoluta daktaboto dia do nadumenggan daktaboto na tapangido alai say disarihod debatado hita dilehon jala dipasahat do nahom Bartulomo ni rohana nadumenggan dingoluta alanimar pos ni rohama hita debatado na umboto saluhut perdalanan dingoluta debatado na umboto na dumenggan dingoluta sarihonon na do hita marpos ni roha mahita toktong tuibana
marhiti raja naung sahati, raja halamuan ni debata ima Kristus Yesus. Asa say mardalak kita di bagasan hasonangan tung rope paru kilon boy hita mangadobi paru kiloni di bagasan hapor siaon nahot marpakirimon na mangolu di Tuhata Yesus Kristus. Ima di pikiran nami amang inang anggiat boy mangurupi hita.